Kessúye házir gula hoó, ar kessúye kurma hoó. Ibá ki gula? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allar rahmot ókkol dháli diyé dé Romzan macór mazé añára bicí cé iftari gorí cómot bicí cé hái dé uggúa gula asé. Gula ibáre kessú maincé házir gula hoó, ar kessú maincé kurma buli hoó. Ze zendilla hoibó hoók, gula ibá uggúa bicí kimoti ola gula. Házir gula ibáre añárar huzur pak sallallahu alaihi wasallame yó iftari gorí cómot hámica háito. Nize hái baade nizor ummot ókkolore háiballa yó icára goijjé dé uggúa gula. Ennánottu buzá za dé házir gula hoó dé ibá uggúa bicí uggúa faida asé dé uggúa gula. Endilla óile video ibár mazé házir gula háile añára faiyum dé faida ókkolor bútottu dhoóñr dhoóñr fañssúa faidaré video ibár mazé saiyum. Ek lombor mazé házir gula háile añára bol cókti becá bicí faiyum. Kiyólla buli hoilé házir gula hoó dé ibár mazé carbohydrates, zendilla niki glucose, sucrose ar fructose, ziín niki añáráttu gaar mazé cókti óibolla lage, iín becá bicí asé. Añára dine din bór uáicca tirícca ruza dóri baade iftari gorí thaim mazé uggúa duwá házir háile motor añárar gaar mazé lagibó dé bol cókti ziín asé, íin añára moto wafes hára hára fai zaiyum goi. Dui lombor mazé házir hoó dé ibár mazé fibers becá bicí asé. Fibers mazé uggúa óilde soluble fibers, ar uggúa óilde insoluble fiber. Zibá niki soluble mili zagói dé fiber asé, ibár zoriya añára háiyum dé oinno hána ókkolore hózom hom óito dibó, ótolla buli añárar gaar sinir levelore homai dibó, ar zibá niki glycemic index buli hoó, ibá homi zaibói. Glycemic index óilde kiyóre hoó hoilé, añára hon hána háile hotúnor mazé añárar gaar mazé sinir level hoddúr baribó dé íbaré map de dé uggúa nombor. Ar uggúa zibá niki insoluble fibers asé, ibár zoriya añáráttu fet kuthúwa homibó. Tin lombor mazé házir hoó dé ibár mazé antioxidants iín becá bicí asé. Endilla flavonoids, carotenoids, selenium, phenolic acid iín becá bicí asé. Iíne ki goré dé hoilé añárar gaar mazé asé dé free radicals ókkolore dóri félai dé. Free radicals hoó dé ki buli hoilé, ziíne niki añárar gaar agagura cell ókkolore aiyóre attack gorí cell ókkolore borbad di félaibó. Ótolla buli añáráttu endilla cancer biyaram ar endilla laggua biyaram hoó dé chronic disease iín óibo. Ótolla buli házir há dé manúic íbattú endilla cancer biyaram ar chronic disease hoó dé endilla laggua biyaram iín hom óibo. Sair lombor mazé házir hoó dé ibá añárar áñddir aramiyot óibolla yó becá bicí faida asé. Kiyólla buli hoilé házir hoó dé ibár mazé endilla calcium, magnesium, manganese iín becá bicí asé, ziín niki añárar áñddi buni aibólla becá bicí zoruriyot asé. Ótolla buli házir há dé manúic íbattú áñddi foc foc ói zai biyaram, zennánore niki osteoporosis buli hoó, iín hom óibo. Házir gula háile añárar dhemakolla yó becá bicí faida asé. Kiyólla buli hoilé házir gula ibár mazé vitamin B6 becá bicí asé. Vitamin B6 ibá añárar dhemakottú dopamine, serotonin, endilla neurotransmitter iín nelibálla becá bicí zoruri lage. Endilla dopamine, serotonin iín neille dé hoilé añáráttu dilor mazé kúci laibo, añáráttu uçet buçet goitté cánti laibo, ar añárar gaar mazé uggúa safety hoór uggúa feeling ore añára faiyum. Video ibá saiyóre házir gula hoó dé ibá hoddúr kimoti gula hoó dé ennán buzí faijjó buli acá goróm.